les chemins mènent à Winners, que ce soit en bus ou en métro. Abe, nou ale. Ki pe dir? Eh, inn rate, hein, bonzour la, inn rate. Ki pe dir, kouma zot inn remarke, se pa Estelle Deveau de Marigny, me l'homme qu'on appelle Olivier Sirop. Yeah, man! Limem sa. Yes, I. E zordi, nou pou fer enn ti letour dan Winners. Kot sa, Olivier? The Victoria Urban Terminal. Exactement. Donk, nou pou dekouver ansam sa nouvo sipermarse, le 25e supermarché de Winners, isi o Victoria Urban Terminal. Yeah. E apre, zot invit nou pou manze, bwar, et cetera. Me nou pa pou dir non, normal nou pou dir wi. Abe, normal. Ale, ale. Alor, kouma zot pe remarke, ena enn miltitid de diferan zafer ki kapav manze gramatin. E taler osi nou manz enn ti zafer pou dezene. Me la, pou toutswit, pou bien koumans lazourne, Olivier, pou bien koumans lazourne, nou pran enn ti dezene serye, n'est-ce pas? Me wi. Mo invit twa pran enn ti viennoiserie avek enn ti zi fre. Yeah, man. Mwa, mo pran enn ti tato avek enn ti kafe. Alright. Pa gagn traka. Tonton Christophe la pou twa. Ala, asiz twa touzour, mo amenn tou pou twa. Eh, to sir? Sa mo leker ki koumsa. Eh, tonton, to sir? Mo leker ki koumsa. Eh, to sir, tonton? Mo pe dir twa. Ale, wi. Mo pas isi. Pas par isi, siouple. Ale. Voilà, monsieur Sirop. Yeah. Ça, c'est mon café. Alright, bien content. On a scanné votre jus pomme et kiwi dans quelques instants. D'accord. Parski pe prepare fre, fre. Alors, ouais, pourquoi in ready? Ah, ouais. Ale, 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 ale. E pou mwa, ki mo pran? Non, pate poule, osi mo pran poule. Mwa, enn sinp pain au chocolat, parski mwa enn dimoun tre, tre sinp, mwa. An mem tan, bonjour mademoiselle. Ena zoli, zoli dimoun travay kot Winners, an tou ka. Sa fer plezir a vwar. Ouais. Voilà, to'nn gagn to zi fre. Gagn sa juice. E misie, enn pate poule pou ou. Ah. Enn ti chou isi pou souy ou labous. Mersi. E voilà, ou kapav tir ou mask e koumans manze. Ok. Sese. Aster la nou montre nou vizaz la. Hey, sa, sa, Christophe. Wi, wi, mo ti krwar Estelle. Eh, mo ti krwar Estelle, Tayi. Eh, mo ti krwar, eh. Mo gagn so. Mo ti krwar, eh, mo ti, eh. Pa dir mwa, Sana. Non, pa li. Non. Ah, ok, salut. Ale, be, ale la, cheers. Se pa parski cup la pa so. Se pa parski cup la pa so ki andan, sa ve pa dir ki zistwar la bouyant. Donk, e pa zis sa. Pa sa ve dir ki zot pa pe trouv enn ti delo deor. Ki li pa fre andan. Ki li pa fre andan, eh. Bon, ti montre zot enpe, hein. Non, me vreman, hein. Si inn ariv ler, sirtou la kot nou travay, nou travay pa bien lwin, on est juste à côté, dan United Docks, me sa fer enn bon moman, mo ti pe dir, bizin enn sipermarse dan lekwin, bizin enn sipermarse dan lekwin. E pil pwal o randevou, Winners debark avek son 25e sipermarse. Mersi. Mersi a ki? Mersi a ki? Dimoun pe manze la. Mersi a Winners. E mersi a twa osi, mo sipoze dir. Mersi, mersi Olivier. Enn ti konsey mo donn zot selman. Kan zot manz enn pate, e ki zot bizin al lot kote apre, mek sir ki zot ena sa zafer la. Parski sinon, dega. Dega ena pli gete. Me so andan, pa parey mwa so deor. Hein? Mersi, Olivier. To enn kritik, enn kritik kiliner, twa. Parski to ena bann term teknik ki dimoun pa pou kone. Wi, wi, wi. Zis twa ki kapav fer sa. Non, me bien. Savedir andeor pa parey kouma andan. E ni so andan pa parey kouma so deor. Wow! Wow! Mind blown! Nou ena osi lekip de Radio One ki prezan o Winners avek, nou ena Elvis Kenneth. Mo pa kone ki zot pou trouve, me nou ena Elvis Kenneth o lwin laba. O lwin, trouve dan kwin laba, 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 laba. Apre, ena tout lekip de Radio One, zis o bout. E se E taler nou pou al zwenn zot. Kouma nou ti pe dir enpe pli boner, ena lekip de Radio One ki prezan isi. Elvis Kenneth. Alor, nou ena nou ti kamarad, nou ena nou ti kamarad Elvis Kenneth. Ti, ti gran kamarad. Nou gran kamarad. A konpare avek Elvis Kenneth, nou kouma dir bann nin. Je sais pas si zot pe tande, parski lamizik bien, bien for. Elvis, ki deroule isi dan Winners zordi? Alor, bien sir, Winners, bon, nou kone deza, bon pri. Sa, se inportan. Alor, seki pe deroule zordi, merkredi zordi. Donk, ena Wednesday Bazaar. Ok. Tre inportan. Ena bann ti legim bien fre, fini mete dan reyon laba. Epi nou food court, manze plin plin. E sirtou bann promo. Promo de lansman, promo chez Winners. Donk, pa ki zafer pou dekouver. Ale, bon kouraz pou zordi. Mersi, mersi. Ale, cheers. E deryer, zot pe trouv Yann, DJ Seb, Yann Neha ki zis akote. Tout lekip li bien mobilize pou sa zoli lazourne la. Ale, nou ale. Zis pou fer plezir a Estelle, les absents ont toujours tort, e laniverser Estelle pe arive biento. Savedir nou bizin pran enn zafer pou so laz. Mo panse sa pou fer li plezir. Vwala, dan kadi. Eh, pa pou mwa sa. Peter. Se kom ti kokas, non? Oh. S'il te plaît. Non. Mwa, si mo laniverser pe arive biento. Oui, bien sûr. Bien sûr. Bizin profite, bizin profite, nou zenes, nou bizin profite. Mo laniverser pe vini biento, Chanel. Ki te dir mwa? To ankor fin? Atann, mo pran ti snack pou, mo pran ti snack pou twa. Sa, salem. Taler, you'll be a happy boy. Happy, happy boy. Ale, taler mo amenn twa fer enn ti promnad Salem. Keski enn vas fer kan li ferm so lizie? Dile konsantre. Voilà, c'était la blague de la journée. Une Technologie de réfrigération innovatrice. Au magasin du Victoria Urban Terminal, les équipements pour les produits frais utilisent un fluide frigorigène naturel, le CO2, qui émet moins de gaz à effet de serre que celui utilisé dans les systèmes de réfrigération traditionnels. Ce système introduit sur une base de pilote sera étendu progressivement à tous les autres supermarchés. Les rayons frais représentent le premier poste de consommation énergétique des supermarchés. Les frigos fermés du Winners du Victoria Urban Terminal permettront une réduction de 30 à 50% de la consommation énergétique de ces installations, tout en améliorant encore les conditions de conservation des aliments. Des sacs engagés aux rayons frais et aux caisses. Afin de réduire au maximum l'utilisation du plastique, les sacs de courses en PVC disponibles en sortie de caisse sont remplacés dans tous les Winners par des sacs recyclables en toile naturelle issue d'une production raisonnée. Au rayon fruits et légumes, Winners mettra en vente des sacs en maille lavables et réutilisables. Ces initiatives encourageront les clients à réduire leurs empreintes écologiques. Des caddies fabriqués à partir de filets de pêche recyclés. Un filet de pêche prend 600 ans pour se décomposer et abandonné en mer, il menace la vie des poissons et des tortues. La marque adopte ainsi un principe de l'économie circulaire. Kot to sorti? Hein? Kot to sorti? Ah, me mo ena gete inpe, mwa osi, enn de zafer, hein? Pandan ki mwa, mo pe fer komision tousel. Sa mo pa kontan sorti ar twa. Me mwa, kosa mo ti atann mwa laba? Ouais. Trap sa? Ouais. Kontign fer komision pou mwa, mersi. Parski, soz, ale. Aret poz kestion, ale. Ale, tchap, tchap, pli vit ki sa. Zanfan. Ay la, vini. Savedir, si koumadir, zot pa konn kouma zafer marine lot, me la, zot kapav vini, li fini marine, zot nek al lakaz, zot nek organize. You put it on the dife. Enn ti gagap. Enn ti gagap, to gagn kont sa, bien. To ena to bann ti gato pima, to bann ti samousa. Mwa, plis samousa ki gato pima, me ay la. Bann zanfan, sa, ti sa, bann gran osi, me plis bann zanfan. Ti chips. Hein? Ti bien, ti organize. Hein, se pa si to ve, hein. Pou al lakaz, nou pran nou ti agno, nou fer ti griyad. Apre, lerla, to bann chips tou akote, avek to pizza, me dernie ler, to konpran, e waw! Se ti fromaz la. Waw! Se sa, mi ki mo pou lor zot la, hein? Lakwizinn d'Olivier. Savedir, to fini fer to chips, apre to zet to ti fromaz lor la. Konpran la, hein? Emmental. To konpran la, kafe. Esey sa, apre zot dir mwa. Se bien fre. Sa vedir twa. Bien fresh, bien fourni, pa tipti. Pa bann tipti leti, koumadir koumsa, spaghetti, non. Vwala. Sa ki apel salad. Mwa kone, mo fini tou sa griyad la, mwa, misie. Medam e misie. Bon, zot ena tou, tanto, desann lakaz, enn ti program griyad. Seki serye isi, misie, medam, ena boukou variete, boukou prodwi, tou sort kalite zot pe rode. Mwa, enn ti deser la, enn ti griyad, enn ti deser. Vwala. Bon, se mwa sa, pa zot ki pou gagne, bien sir. Akoz sa, mo pa ese, donk, vwala. E donk, organize la, mo manz tou sa. Finn ariv ler pou manze la. Ler pou manze la, nou pe fer. Sa reynion nou ena atake la, la, vremem. Sa lamour li kontigne, ki nou leker kontigne ere. Mon amour ek ou, se dan ou sourir ki mo retrouv sa bo soley. Mo bizin dir ou ki mon amour ek ou, se dan ou bote ki mo retrouv sa vre mervey. Mo bizin dir ou, mo bizin dir ou. vini, bizin pas lor lakes. Wey, sinon la, Christophe, bann seki pa kone, Christophe finn al pran manze, li vini. E, ala, savedir kote manze, pli to atann, savedir pli zafer la bon parski to gagn li so so, bann la pran pepe, tou zot lamour pou kwi manze la. Me vwala, koz sa ki kouma dir, on attend Christophe. Voilà, et Christophe, il est en train de venir avec le menu du jour qu'on va découvrir. Et voilà, il est à l'arrière de moi avec Manish. Et là, et oui, Manish qui passe en première position. Ok. Hey, to koupe apre, la. Be deroule, be deroule. Ah. Ah la la. Ah. Alors, ouais, le menu du jour, mesdames et messieurs. The food for today. Aujourd'hui, today, c'est pasta carbonara. À savoir qu'à chaque fois qu'on a un menu du jour, Olivier, alright, to gagn enn bwason gazeuse an kado. Alright. Ben, c'est génial. C'est very top, hein? Yes. Ok. So, yes. Kifer mo pran sink? Yes. Parski zot pa pou trouve a la kamera, ouais, me dan le background, ena boukou baterbis de One TV. Ouais. Ena boukou baterbis One TV, incluant enn miner pa kone kot sorti par deryer. Voilà. Alors, so, ah oui, retire la. So, as you can see here, it's Christophe looking at me. Bon appétit. To kapav tir to bonbon. Voilà, mersi. Parski to afro pe kouver mwa. Ah, mo mikro sa. Eh, eh. It's a pon pon. Alors, aujourd'hui, vous êtes, on a eu pat carbonara. E mo kapav dir zot kiksoz, zot pa krever o nivo ingredian. Ouais, rien à dire. Fromaz, top. Oh, ma chère. Eh! Vous êtes, regardez ça. Manish inn met sa la, la, la. E to trouve de la, la. Isi, kan zot pe kas zot poz, zot pe manze, ena enn ti USB charger, silvouple. E si zame zot ena zot charger mem avek zot, ouais, zot ena bann priz an plas, no stress whatsoever. Mersi, mersi, Manish. Bon, se enn kout la, bann zot amenn zot televizion, atansion, mo pran televizion, kas enn poz, mo dan salon koze. Televizion, DVD. Ouais. Non, eh, vremem mari, mari, mari serye, hein. C'est vrai que c'est très bon. Ouais. Eski to'nn remark enn zafer diferan par rapor a logo Winners? Eh ouais. So kouler. Eski to'nn trouv enn par la, la? Non. Ki ena so kouler? So kouler inn sanze. Effectivement, ben, Winners tourne au vert, justement pour montrer son engagement écologique. Et ça donne vraiment un petit coup de pouce et un coup frais au logo. Et ben voilà. Seki mo kontan isi, Olivier, ouais, nou kapav manze e nou kapav vey zafer dimoun zis akote. Nou gete ki zot pe pran. Me eski twa to pe... E lavantaz, lavantaz, mwa, seki gout, kouma mwa, to pou aprann ABCD. Wi, parski lot kote. Lot kote la, I is for ice cream. J for Jack. L for low. Yes. Voilà. K for kite. Voilà. Me, aster, si to anvi vey zafer la, to bizin. To bizin le... Sur le pointe de pied. Sur le pointe de pied, tu dois appuyer. Et là, voilà. Tu comprends? Ah, ça y est. Me to pe rat boukou, hein? Mwa, mo pe trouv dan kadi dimoun tou lamwa. Non, stop. Mwa, okontrer, mwa, mo kontan, mwa trouv zot, zot trouv mwa. Hein? Zot bizin trouv mwa pe manze. Parski mwa, kan mo manze la. Bon, voilà. Enn ti detour. nou kontribitez azordi. Ouais. Yes, yes, Oliver. Oui, koman sa va, mon ami? Ah, la, serye, non, serye, non, non, serye. Alor la, nou ena bann ti kado, nou anvi ofer bann viziter. Nou ena enn ti mision pou demann zot. Alor, dabor, nou rod enn volonter. Ouais. Qui veut jouer avec moi? Ah, madame, venez, venez, venez. Venez jouer, venez jouer. Bonjour, ça va? Ça va. Bien, comment vous appelez? Vanessa Telsid. Vanessa Telsid. Demann la totale, yes. Alors, écoutez bien. Oui. Oliver. Ouais. Explike? Ale. Explike. Ale, ok, explike, mo explike. Ale, explike, mo. Alor, nou dir enn zafer. Ouais. Winners. Oui. Mo pou demann zot, mo demann ou, kriye bien for, Winners, me le pli lontan posib, ou bizin kriye, par exanp, Winners! Bon, aret la, mwa, ok? Lerla nou pou konte. Ou gagn kado la? Ah, me ti lerla nou pou met kronomet, tousala la, la. Ale, met kronomet, met kronomet. Voilà, la, kronomet tou an plas. Alor, ou pou kriye avan, apre nou pou rod enn deziem. Nou rod enn deziem, touzour. Ouais. Sa, nou, mwa, mo dir koumsa. Hein? Nou les madam la met the records. Yes. Ok? Lerla nou va dir bann lezot dimoun pou fini kone. Ouais, mo kapav kas sa rekord la. Ale, right. Mo kapav kas sa rekord la. Tou sa. Ale, ok. Respire bien. Respirez, vous êtes sur Radio One. Ok. Radio préférée. Ma radio préférée, merci. Exactement. Allez, c'est bon? À mon top? Attention, Vanessa. Vanessa, c'est ça? Vanessa, prête? 3, 3, 2, 1. Alor, combien de secondes? 6 secondes 80. 6 secondes. 6 secondes 80. Alor, la, Vanessa, reste avec nous. Res la mem, selman enn zafer la, mem pou bann seki dan fon, kot lakaz, tousala, zot kapav tap enn gran lame pou Vanessa, silvouple. Ouais, on peut applaudir Vanessa, tout le monde! La, la. Yes, yes, yes. Voilà, Vanessa, ou demann. Vous, là, demoiselle, venez me voir. Ale, vini. Nou gete enn sa la ki fer plis ki. Fas. Ale, fasil. Ça va? Ça va? Comment vous vous appelez? Kavishni. Kavishni. Kavishni, vous avez entendu Vanessa? Vous avez combien? 6.8? 6,80 à battre. Donc vous allez crier très fort, comme elle. Winners. Le plus longtemps possible. Si vous dépassez, vous remportez un cadeau. Oui. Oh là là, les gars, stress. Toujours, respirez bien. Stressé. 3, 2, 1. Ah! Nou tap enn gran lame, selman, nou tap enn gran lame pou li, silvouple. Nou bizin dir twa to rekord ki to'nn fer. Konbien to'nn fer? 10 minit. Nou tap enn gran, oh, ti, sorry. To'nn fer 5 segonn, me selman 5 segonn e 62. Donk, atansion, to dir, eh ouais, mo'nn fer 5 segonn 62, se mem 5, non, manti. 5 segonn, me selman, nou tap enn gran lame pou zot de, parski zot inn partisipe, silvouple, mesie e medam, mersi. Vanessa, notre grande gagnante. Vanessa, kraze to fim Tarzan. Merci. Très bien. En tout cas, bravo, Vanessa, cadeau pour vous. Et voilà, le cadeau est offert par monsieur Christophe Saint-Lambert, un sac de Winners, de chez Winners, et un diary de Winners, de chez Winners. Alors, dans le sac, il y a un autre sac. Deux sacs. Voilà, deux sacs. Un diary. Oui. Un diary. Et avec plus un petit magnet pour mettre le frigidaire. Oui. Plus, fini. Deux sacs offerts par Winners, un petit diary offert par Winners et aussi un petit magnet offert par Winners. Par Winners. Merci beaucoup. Yes. Voilà, merci Vanessa. Merci. Allez, allez, bye bye, à dimanche. On a un cadeau pour toi aussi. E kado ki twa to pou gagne, se un sac Winners avec un petit diary Winners plus un petit magnet Winners. Oups. Voilà. E pourtan, enn pe donn bon leker, sa, hein. Ouais, ouais, pe donn bon leker, sa, ki avec un petit magnet Winners. Allez. Bravo, on peut l'applaudir très fort, s'il vous plaît. Bravo. Merci beaucoup. Bravo. Ale la, nou ti letour dan, sorry, dan Winners Victoria Urban Terminal inn fini. Ouais. Mersi Olivier pou sa zoli ti lazourne la. Ouais, non, mersi zot mem. Invit mwa, on va dire, dan Winners. Fer sa ti letour la dan Winners. E espere enn lot zour mo kapav invit twa dan lemision kan Estelle pa'nn desid, kouma dir, absan zordi, manti. Ouais. li pran absans. Wi, bien sir. Me mersi pou sa zoli lazourne la. Wi, mersi de mem. Nou zwenn e mo donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn nouvo epizod. Yes, in the Chili Tour. Chili Tour. Yeah. Mersi, Olivier. It is finished.